Anŭn yơh ta ƀuh lu mơhing kơ tring lĕ anai, lu mơhing tring anŭn lĕ rơgơi dih rơgơi tơh rơgơi. Samơ̆ ƀu nik nak ñu rơgơi kơhnâo ƀu jing hlăm điện thoại yơh tơlơi tơm anai kơ čih čang kơnung djuai ania ta pô yơh thâo prăkut kơ wa ñu lĕ dih lĕ anai lĕ mơhing lĕ mă bruă hlăm ôri jem đưm lĕ. Thiu đưm lĕ kơtang phit thâo djŏp nơ̆ng ta. Samơ̆ djai đĭ djai anŭn kăn ƀuh tơlơi hiăp đĭ, kăn ƀuh tơlơi thâo, kăn ƀuh anai dih anŭn yơh đưm tơ anŭn. Arăng ƀuh hĭ ri đeo, arăng ƀuh hĭ anŭn, arăng đĭ ô lum ta anai dih anŭn lĕ ƀuh. Tơlơi djuai ania ta pô anŭn lu mơ̆ kơnơ̆ng anăk pơ čar Mi lu thâo lĕ anai lu thâo lĕ dih. Anŭn kăn ƀuh pô hĭ đĭ lĕ anai mơ̆n. Anŭn anai mơ̆ng anai anŭn čang kơ čih čang ƀing ta, hlơi pơmŏk hlơi min, hlơi pơthâo čeh, hlơi pơthâo jing, hlơi ta hmâo hrăm ar, čơng čê anai ta hmâo kơnuk kơna, hmâo bơ̆t, ta ƀu hmâo hơget ôh. Lĕ ta ruai djăp pioh, djăp pioh, pioh, ƀơi YouTube anai, mơ̆ng dih anŭn ƀôdah lĕ hlơi mơ̆ djŏ anai ñu găl, ñu mơ̆ hrăm tui, ƀôdah lĕ ƀu thâo anŏ hrăm mă lui tơ mơ̆n. Anai ñu mơdê tơlơi thâo, mơdê lan lan tơlơi thâo, ƀôdah lĕ čang kơ hrup, čang kơ djŏ sa lan, anai ñu mơ̆ djŏ sa lan, ta kơnung djuai ta. Anŭn yơh, yua kơ ta lĕ hơtuh čô mơnuih mơ̆ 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 dua ta čô ta djŏ hrăm bit, anŭn jing anŭn yơh tơlơi tleh tlan kơnung djuai ania ta. Anŭn yơh, čih čang kơnung djuai ania ta ƀôdah lĕ hlơi pô thâo, hlơi pô thâo khŏm jing, hlơi pô thâo min anŭn. Anŭn yơh kơnung djuai ania ta pô tơdah thâo anŭn mơ̆ djŏp hĭ kret, arăng tơña anŭn lĕ ƀu thâo, tơña dih ƀu thâo, tŭ djai anŭn ba anŭn kơ ñu hlâo. Samơ̆ Yuan, leh anŭn ta yua tơm anai kơ Yuan, Yuan lĕ lu čar arăng kăn lĕ arăng thâo arăng čă pioh ƀră lĕ thâo arăng tâo ba, tâo ba pơ anai. Jing ƀu ƀu anŭn ñu anŭn ngă jah lĕ. Tơlơi weh. Ŏng tâo leh anŭn anai kơ tâo jing mơ̆ rup phak ñu, ñu pô sang čĕ ra bruă anai, bruă anai, bruă anai. Jing anŭn, jing anŭn yơh arăng mơ̆ anŏ tơlơi bơni. Lĕ truh kơ anăk tơčô čĕ ra, ƀing tŭn ai mơ̆ đưm či thâo anai lĕ, bruă anai. Arăng djăp pioh jing. Leh anŭn ta lĕ kơ ba djai ta lui hlâo, ba djai ta lui hlâo, thâo ƀuh lĕ kơnâo anăk mơ̆ hing lĕ kơnâo mơ̆ hing lĕ thâo anai či thâo. Truh ƀuh video ta ƀuh ƀuh anŭn ƀuh sam ta tơlơi ta blŭ đĭ anŭn yơh. Čang kơ čih čang čang djuai ta lĕ anŭn tơlơi pŭ čang kơ kal djŏ. Leh anŭn vitamin anŭn ta djăp pioh, vitamin anŭn ta mơkŏ mjing, ta mčeh mjing đĭ tui anŭn kơ. Arăng čang djuai ta lĕ anŭn lăng ƀôdah djŏ, ƀôdah soh, anai dih anŭn ta hrăm hrăm bit, anai anŭn jing ta hrăm. Anŭn yơh lŏ kơ čih čang ta ruai Việt Nam. Jing mĕ bah, anai kơ čih čang. Kâo mơ̆ tơlơi thâo mơ̆n, lĕ čih čang bruă. Lĕ djăp nơ̆ng ta, lĕ mluk kâo thâo čih čang, arăng thâo, thâo lu samơ̆. Ta lĕ ƀu tơlơi ta min, anŭn ta ƀu tŭ, tơlơi ta min, anŭn ta ƀu ư, tơlơi ta min, anŭn ruă mơ̆ng pran, ruă mơ̆ng tơlơi boh ta. Ta lăng kâo gĭt, ta lăng. Anŭn sa ta lăng. Ta lăng nao kơ tơlơi hơdip kơnung djuai ania ta. Ƀu djŏ ta mluk mơgŭ. Yua mơ̆ng Yuan ngă kơ ta. Anŭn yơh, Yuan ñu ngă kơ ta, ta lĕ. Tơlơi, ta lĕ. Nik ta ngă kơ ta. Ƀu brơi ta hơdơr wĭt kơ lăm tơnah ta, ƀu brơi ta hơdơr kơ măm tê, ƀu brơi ta, brơi ta hơdip hrơi anai, ƀôdah lĕ, ƀu čang min truh mơ̆ kơm gih, anŭn lah, tơlơi min Yuan ngă kơ ta. Yuan ñu tâo kơ ta, yơh ñu lĕ mơ̆, yơh lĕ čô, ñu lĕ, wơ lăm wơ ang. Anŭn, brơi kơ jih kơ jung djuai ania ta, anŭn, brơi ƀing djuai ania ta hrăm. Đăm ƀing ta lui rah, brơi ta hrăm, gih dih ta hrăm nao, hơtuh thŭn anăp dih ta thâo mơ̆n. Tơlơi min arăng, arăng ƀuh jih. Tơlơi arăng dăp dai nao, nao lăng ta lĕ. Lăng chính trị kơ đĭ čar arăng. Anŭn yơh čang jih jang kơnung djuai ania ta thâo hluh kơ bruă anŭn. Brơi kơ djuai ania ta, ta lĕ. Nao tơlơi ngui ngơr, brơi kơ djuai ania ta nao tơlơi hơpă, brơi kơ djuai ania ta nao tơlơi song, brơi kơ djuai ania ta nao tơlơi tŭ. Samơ̆, pô nik nak ñu brơi kơ djuai ania ta lĕ ngă kơ đĭ čar ƀu brơi yơh. Ih ƀu thâo, ih ƀu dưi ôh bruă anai, thâo bruă anai lăm ƀu tơ čang čao. Ta nao anai ta jai ta kơdŏ hơdip ta ƀơ̆ng mơnam, jai ta hơdip anai ta ngui ngơr, jai ta hơdip anai ta song kơdŏ. Pơ ñu ăt jai ta hơdip mơ̆n samơ̆ ñu kă grăp, jai ta hơdip mơ̆n ñu dŏ kơtư̆ juă ƀôn sang, jai ta hơdip mơ̆n ñu dưi plah soh mă lăm dêh arăng, jai ta hơdip mơ̆n ñu dưi hiăp kơ arăng, dưi ƀlưh kơ arăng, dưi hmeh arăng. Tiŏ mă rơdêh rơdâo arăng ƀa na kơphê kơsu. Ñu kơ đĭ nao hmam dêh, đĭ nao ƀa na kơphê, đĭ nao ngă kơsu. Keo mă. Kơ tring kơ yŭ lĕ, kơ thung lĕ, tiŏ mă, kơ mơi lĕ tiŏ mă, kơ ngŏ lĕ keo mă. Pơčeo mă ƀa jơdron, čeo mă pơ anŭn nao bơ̆n, yua kơ mơ̆ng kă grăp pơla. Dưm bơñu grăp, dưm bơñu anai dih anŭn lĕ, ñu năm tâo ta ñu lĕ brơi ta hơdip hrơi anai, ta min kơ truh mơ̆ng gih yơh. Jing anŭn yơh Yuan tâo brơi ta. Ñu dưi kĕ krei wai lăng lăm čar. Ñu dưi djă bruă kơ kĕ krei ta lĕ ƀôn sang wai lăng mơnuih ƀôn sang ta pô anŭn ta pô soh djŏ ñu tiŏ mă. Soh djŏ ñu tiŏ pơdjai, soh djŏ ñu tiŏ ngă kơ sat ƀai ta tui lăng ta nao tui. Samơ̆ mơtô mblang ƀơi ƀôn sang ta ƀu brơi ngă ôh bruă anŭn. Mtâo bĕ ƀai phung mơneh, mtâo bĕ ƀai phung msao, mtâo bĕ ƀai ta lĕ pơkah mpha djuai ana, huĭ kơ ta thâo krăl ta pô, huĭ kơ thâo krăl găp djuai, thâo krăl amai adơi, krăl găp djuai anŭn tơpul ta ƀing anŭn. Tơbiă mơ̆ng anŭn yơh, tơbiă mơ̆ng Yuan klin sŏng mtâo bĕ ta. Anŭn yơh brơi ƀing ayŏng adơi ta răng, brơi ƀing ayŏng adơi ta răng. Ta mĭn ta nă čă tơdruă ta pô. Ta dŏ pơlah mơmŏt, pô dŏ tơčut ta mơ̆ng tlôn anŭn. Ta ƀu ƀuh, ta ƀuh mă jăn ta ƀu djơ̆ ôh. Ta lĕ bŭt ƀă mơnuih arăng, ta lĕ bŭt ƀă kơnuk arăng, lĕ bŭt ƀă la arăng dăp dưm ƀă la. Hơgŏm anŭn yơh, ƀing ayŏng adơi. Čang kơ ƀing ta hluh, čang kơ ƀing ta thâo krăl kơ bruă Yuan ngă kơ ta. Huĭ kơ ta ƀuh, huĭ kơ ta ƀuh tơlơi mơngač, huĭ kơ ta thâo hĭ kơ bruă kơđi čar, huĭ kơ ta ƀuh hĭ kơ bruă ñu ngă, rơđah hĭ bruă ñu ngă. Anŭn yơh ta ƀuh lu ayŏng adơi ta. Tơlơi hơdip Yuan, yơh tơlơi hơdip Yuan anŭn. Tơlơi hơdip Yuan lĕ lu Yuan lĕ kơ nanao ƀơi anăp lĕ khŏm duah mơnuih mdlưh djuai. Khŏm duah mơnuih mdjai arăng, khŏm duah mơnuih tơlơi dưm čang kơ arăng ƀuh. Khŏm mơ̆ mă dram gơnam arăng. Khŏm mơ̆ mă dram dŏ dŏ arăng bơ̆t ñu ƀuh anŭn, khŏm ñu dar ƀu hmâo kơ ñu ư. Đưm dih. Ta lĕ bơ̆t ta lĕ mtil đưm anai, bơ̆t pĕ mtil anŭn kơ ta lĕ, tăm lĕ, Yuan lĕ anai lĕ đồng. Đồng anŭn đồng đen ta ƀu thâo, đồng thiếc ta ƀu thâo, mă đồng da ta ƀu thâo, đồng ngĭt ta ƀu thâo, anŭn đồng. Samơ̆ đưm dih ta ƀu thâo krăl ôh, tăm ta lĕ gŏ bơ̆t wai gŏ, arăng pĕ gŏ lư, gŏ bơ̆t arăng. Mơ̆ čem sao, ta čem sao đưm dih ta ƀu thâo krăl ôh, yôm ƀu yôm. Yuan anai čik rĭm anŭn dar, dar anŭn, ta ƀu thâo ñu čơmă anŭn, čem sao anŭn. Samơ̆ hnal tuč ñu mơ̆ mă anŭn kơ ñu hiam mă. Mă mlih kơ rĭm, hơgei kơ rĭm ñu ƀu mlih, kơ dar mơ̆ mă dŏp anŭn kơ. Anŭn anŭn. Ñu ƀuh lĕ dram anai pơ sang anai, anŭn anŭn. Ñu ƀuh lĕ lŏn ta, ñu ƀuh lĕ tơlơi găl ta, ñu ƀuh lĕ tơlơi dui ta. Samơ̆ nik ñu dar khŏm pơglưh ta, khŏm pơdjai ta, khŏm pơluč ta, pơ anŭn ta. Ama ka ƀu truh, ană ta, tơčô ta. Khŏm dih dram gơnam ta jih lŏn tơnah ta anŭn khŏm wĭt ƀing ñu, ñu mă yơh. Mơ̆ng hlâo ama ama met met ngă kơ ta. Eo ta ayŏng, eo ta wa. Samơ̆ truh ñu mơ̆ mă jih lĕ anŭn đa jơlưng ta čưng ñu bă ta anŭn mơi tao yơh. Anŭn yơh abih bang ayŏng adơi ta brơi ta ƀuh tơlơi kăm Yuan, ta ƀuh tơlơi ta lĕ Yuan kơtư̆ juă ta pô ngă sat kơ ta pô. Anŭn yơh mtâo ta huĭ kơ ta ƀuh hĭ lăng ñu anŭn. Mtâo ta huĭ kơ ta ƀuh hĭ. Lăng ñu rơbat anŭn. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta pơtơđa bình luận, pơtơđa ta lĕ bình luận, yua bình luận kâo ta lĕ share Facebook anŭn, ta lĕ, Yuan ñu lĕ, chia sẻ anŭn kơ mạng Facebook ta lăng, jing ta xem lăng anŭn dih anŭn. Lŏm ta ta ƀuh, pơtơđa lĕ ƀôn sang ta rin ƀun yua kơ cộng sản, yua cộng sản. Lĕ cộng sản ăt dŏ lĕ ta ăt ƀun ñu anai mơ̆ ta rin ñu anai mơ̆. Dŏ yua đih hrăm djah, yua ƀơ̆ng hrăm djah, đih hrăm ih rơmô ih kơbao, anai dih dơ̆ng ƀơ̆ng ñu plă plă plă. Anŭn lĕ. Tơlơi Yuan ñu lĕ. Cộng sản vẫn còn tồn tại, chúng ta vẫn còn như thế này. Ăn ở với rác, mà nằm ngủ với rác, ở rác. Ñu lĕ. Samơ̆ kâo lĕ, anŭn ƀu djơ̆ tui anŭn kâo lĕ. Kâo ƀu thâo tah cộng sản sa. Sa cộng sản, dua Yuan. Samơ̆ ƀuh nik nak ñu arăng čŏng. Kâo lĕ kâo čŏng sa Yuan dua cộng sản. Yuan tăm ñu, ta ƀuh ƀô̆ mơta Yuan tăm ñu dŏ hrŏm ta. Ƀă đưm kâo. Cộng sản mơ̆ lĕ, ƀu hmâo cộng sản anŭn đưm dih. Pơdjai čăm, čăm sat čăm, pơdjai rai tŭ tlâo jih kơnung djuai ta čăm. Lĕ anŭn dơ̆ng krư̆, lĕ thơi krư̆ ƀing nŏ čanh, krư̆ ƀing Ôi, ƀing ñu lĕ, cộng sản mơ̆, yua cộng sản Yuan dong ngă. Amâo pơhiam, amâo pơjăk, tơdrong lăn la. Mdê mơ̆ng kơnung djuai ană bă či, mdlưh pô soh. Anŭn ta pơčang kơ mdlưh ñu, ta pơčang ngă sat ñu, pơčang ngă ƀai ñu, ta čang dŏ noh ta mơ̆n, dŏ lŏn tơnah ta, dŏ ta, tơlơi dui ta, tơlơi čư̆ sang krem tâo lŏn ala ta juă jơ̆ng dơ̆ng mơdưm đă truh kơ ră anai. Ta čang rơkâo wĭt. Klah khol mơ̆ng anŭn, hmâo čang mă anŭn ñu, hmâo čang plah, hmâo čang sua dram gơnam ñu. Ta pô anŭn yơh. Čang hơnĭt ta ngă. Mơ̆ng anai Yuan dŏ mplư ta, dŏ mplač ta. Samơ̆ mplư ta mơ̆ng bah ñu bleh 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 hiam mă. Samơ̆ hơtai boh ñu bleh bleh, ĕp ta bleh bleh. Lăng ta yơh ta lĕ nơ̆ng hlô, hlô dlê hlăm dlê. Ƀuh čơƀơ̆ng ƀu mă. Yơh rơmông. Ñu ƀuh rơmô, ƀuh kơbao ta ñu čơmă čơmă. Samơ̆ rơmông anŭn lĕ arăng krư̆ mơ̆ng war čơnăn yơh. Hơnai gơ̆t ñu huĭ, huĭ kơ UN, huĭ kơ Liên Hợp Quốc, huĭ kơ arăng ƀuh. Anŭn ñu ngă hĭ, yơh lĕ krŏng krư kơ ta. Anŭn lĕ ñu pơdjai ta sui, lĕ ñu pơrai ta sui, tàn sát ta yơh anai. Anŭn yơh ta ƀuh čih čang ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh, mông anai, ñu ngă tui anai ƀing ayŏng adơi, hơtuh rơbâo ta đuaĭ nao pơ čar Thái Lan, đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ nao pơ Canada, đuaĭ nao Mi, đuaĭ nao Finland. Anŭn lah. Anai hiư̆m pă ta ngă brơi ta pơmĭn wĭt kơ kơnung djuai ania ta pô dŏ ti Việt Nam. Tơ Thái Lan dêh arăng đuaĭ hrơi 10, hrơi 20 čô, 30 čô đuaĭ. Anŭn nao Yuan ngă sat. Anŭn yơh arăng lĕ mơjưh mơdơi, ƀơi mông mơjưh mơdơi yơh, ƀing ayŏng adơi ah. Anŭn yơh, pô nik nak ñu yua bơ̆t. Anŭn yơh, kâo čang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta thâo hluh kơ bruă kơđi čar, mă thâo hluh kơ bruă tơlơi đaŏ. Anŭn yơh brơi ta nao nao kơ bruă kơđi čar. Đăm ta rơkâo tơlơi đaŏ. Mă ta rơkâo hĭ tơlơi đaŏ, rơngai hĭ tơlơi đaŏ, ăt ta đuaĭ yơh anai mơ̆n. Anai rơngai tơlơi đaŏ yơh anai cộng sản anai. Ñu brơi tơlơi đaŏ rơngai anai tin. Samơ̆ yua bơ̆t ƀôn sang ta dŏ đuaĭ. Yua kơ lŏn ta pô ñu dŏ sua, mlam dêh ta ñu dŏ mă. Laih anŭn ta blŭ ƀu dưi, nao ƀu dưi, laĭ ƀu dưi, hưn đĭ djŏp mơnơ̆ng ta ƀu dưi. Yua mơ̆ng. Yua kơ ta kơƀah. Ta ƀu hmâo tơlơi bi mguôp. Hmâo tơlơi bi mguôp laih lĕ ta hmâo lŏn čar. Yuan ñu lĕ tức là tổ chức về mặt chính trị. Ta thắng về mặt chính trị là ta thắng tất cả. Tơdah ta dưi hăng tơlơi kiă kriê wai lăng nao ƀuh čar anŭn. Ta hmâo hĭ lŏn čar anai ta hmâo yơh tơlơi rơngai. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo pô tŭ juă dơ̆ng. Jih jang hma lăm dêh ta ƀu hmâo pô mă sua dơ̆ng. Jih jang ala dŏ dơ̆ng ta ƀu hmâo pô tĕk lơwek dơ̆ng, tơlơi hơdip ta kăn hmâo pô rôt. Tơ khi ta pum ta lĕ pum neh pum sao ƀing ayŏng adơi tŭm ra. Kơnuk kơna hmâo ngă sat dơ̆ng. Yua kơ kơnuk kơna ta lĕ, mơnuih ta lĕ, tơlơi blŭ ta lĕ, lŏn ta lĕ, sang nia sa khom nua djŏp mơnơ̆ng ta tơdrong lŏn ala. Dŏ pô sa ƀu hmâo pô lĕ. Čang mă, plah mă tŭ dăm tui pô. Tui ƀu djơ̆ mơnơ̆ng kơnung djuai Yuan, ƀu djơ̆ kơnung djuai Khač, ƀu djơ̆ kơnung djuai pô anai pô adih. Pô, pô yơh. Drơi lĕ drơi yơh dŏ tơ anŭn. Anŭn yơh hmâo tơlơi luč, hmâo tơlơi rơngiă. Bah. Kâo čang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta thâo. Đăm mơ̆ ta lui raih lăm ta pô đăm brơi tơlơi. Mơ̆ng anai ta rơngot bĕ kơ kơnung djuai ania ta, Yuan dŏ kơtư̆ juă, Yuan dŏ čăm, Yuan dŏ ping. Ih tlaih laih, pơ ƀôn sang gơ̆m anŭn. Rơngot biă mă. Ta ih lăng Facebook arăng ngă, tơ Yuan ngă. Djŏp mơnơ̆ng hlăp leng, djŏp mơnơ̆ng hlô mơnơ̆ng ngă ta. Anŭn yơh ta ƀuh lu tơlơi, tơlơi. Hiư̆m pă ta brơi ta pơmĭn, brơi ta ruă pran jua. Hrup ta pơmĭn mă kơnăk ta, anŭn yơh. Ta tŭ bơnai lĕ. Lu tŭ rơbâo, lu hơtriu. Mơnuih ƀôn sang djuai ania Dêga ta dŏ tơlơi dăp kơngư. Dŏ čang rơmang kơ drơi brơi hmâo tơlơi mĭn. Brơi hmâo tơlơi mĭn mă wĭt, lĕ hmâo tơlơi hriăm, ĕp brơi kơ Yuan kơtư̆ juă mơnuih ƀôn sang ta. Lŏn jih laih. Lŏn tê jih laih. Kiêu mơtâo ta jih laih. Lĕ djŏp mơnơ̆ng ta tơdrong lŏn ala hlô dlê ta hlô rang ta. Kan ta. Jih laih. Dŏ kơnung kơnung djuai ta anai plơi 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 mơ̆n či djai lĕ, msĕ si lĕ ƀai mơ̆. Mơ̆ hmâo ƀlŭt, hmâo yơ̆ng đĭ dung, hmâo ƀlŭt, hmâo yơ̆ng đĭ dung, snăn yơh ƀing ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai brơi ƀing ayŏng adơi ta pơmĭn bĕ, ta khăp bĕ, ta pơmĭn bĕ, amăng pran jua ta, ta pơmĭn bĕ. Laih anŭn čang plah sua wĭt lŏn ala ta pô, anŭn ta pô kơ gŭ tơlơi kơtư̆ juă Yuan, anŭn plah sua mă. Kơtư̆ juă. Anŭn yơh mơ̆ng anai hiư̆m pă ta ngă. Anŭn yơh ta mơgŭp tơlơi đaŏ dưi mơ̆ lĕ. Anŭn sung anŭn blah Yuan mơ̆ dưi ôh. Ta mơgŭp tơlơi đảng phái dưi mơ̆ lĕ. Anŭn lah đeh đơi. Anŭn yơh ta rơkâo tơ ngă hră, ta rơkâo tơlơi dưi ta pô, tơlơi tổ chức về mặt chính trị, anŭn kơ ta hmâo tơlơi dưi. Ƀơ̆t ta hmâo tơlơi dưi, ƀiă lĕ dưi ta anŭn mă wĭt lŏn tơnah ta dưi anai dih, tơdah lĕ djeh ta hmâo tơlơi dưi, hmâo ƀu dưi tĕk lơwek, hmâo ƀu dưi sua, hmâo ƀu dưi rôih, hmâo ƀu dưi tĕk, arăng pơluă gŭ ta. Tơlơi phương hướng ta nao. Yua Mi Prang, UN ñu dŏ tơ čar Thái Lan. Năng ai ñu Thái Lan ƀu kơtang ôh, năng ai Kur ƀu kơtang. Samơ̆ tơlơi găl kơ arăng mơnuih pô lŏn arăng hmâo tơlơi dưi. Yua anŭn jing. Anŭn jing jih jang ƀing ayŏng adơi ta mĭn thâo hluh kơ bruă anŭn. Đăm mĭn ta lui raih plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai ta đuaĭ bru lŏn ia bra lŏn čư̆, yua kơ hlơi, yua kơ Yuan đuaĭ kơtư̆ juă. Yua kơ hlơi, yua Yuan ngă sat. Huĭ kơ Yuan bi mdjai, huĭ Yuan bi rai, huĭ Yuan anŭn. Samơ̆ ta rai ƀơi anŭn hmâo lu ayŏng adơi ta pô lĕ huĭ kơ mă, pô ta huĭ kơ. Samơ̆ lu ayŏng adơi ta rai ƀu djơ̆ huĭ kơ mă, ƀu djơ̆ huĭ kơ krư̆ lĕ rai duah lăng krư̆. Hmâo mơ̆. Lu đưm dih lĕ anŭn duah lăng kơ ƀing ayŏng adơi ta soh. Ning wĭt kơ ană plơi pla samơ̆ truh bơnai anŭn wơr bĭt yơh. Hiăp đĭ lăng video tơña bla plơi pla ta kăn ƀuh, hiăp lŏn anŭn kăn ƀuh. Anŭn yơh, hiư̆m pă tơña ră anai. Čang kơ abih bang kơnung djuai ta. Brơi ta hriăm ƀuh tơlơi hơgŏm Yuan ngă sat kơ ta. Brơi ta hriăm ƀuh tơlơi hơgŏm Yuan dŏ kơtư̆ juă mơ̆. Ñu dŏ pơmăt, hrup ñu dŏ pơmăt mơ̆. Yua pơphim wơ̆t wơ̆t Yuan lĕ. Bóng tối anŭn, điều khiển ở dưới trong bóng tối anŭn, ƀai anŭn tăm Yuan ngă kơ ta. Anŭn yơh. Brơi ta ƀuh hlơi điều khiển dưới trong bóng tối anŭn lĕ mơnuih Yuan dŏ điều khiển ta, dŏ ngă sat kơ ta. Mtrut ta, čut ta, brơi ta ngă wĭt kơ dăng gŏp ta pô. Brơi ta pơdjai wĭt dăng gŏp ta pô. Lĕ ñu tlao hơ̆k yơh. Tao rơ, tao rơ, ñu tlao hơ̆k. Ñu dlăng ta hŏ, anŭn lah. Anŭn rơkâo kơ abih bang ƀing kơnung djuai ania ta. Kơsem lăng bĕ, ră anai. Rơkâo kơ ƀing ta. Ơ abih bang ƀing kơnung djuai ta, brơi ta ruă pran jua bĕ. Brơi ta nač bĕ. Anŭn lah. Abih bang tơlơi hơdip ta. Đăm ta lui rai ôh. Pap brơi bĕ. Ta tla hĭ. Ƀôdah lĕ ta rơngai. Samơ̆ tui hăng kâo pơmĭn anŭn. Ơ abih bang ƀing ta. Ta tla. Samơ̆ kơdrưh ang ta, ƀu pơhiăp ta, pran jua ta, drơi jăn ta. Tơdah ta mĭn. Ta pơmĭn lăng, mơ̆ mơ̆ tơlơi kơdrưh ang ta, ta čang tơlơi kơdrưh ang ta čang. Ƀôdah lĕ ta mdrŏng sah, ƀôdah ta anŭn, čang kơ arăng bơni kơ ta, arăng bơni kơ ta anŭn. Arăng tơña ih mơnuih gơ̆t. Ơ, kơ mơnuih Jrai, kơ mơnuih gơ̆t mơnuih Rơđê. Kơ mơnuih Rơđê anŭn hing ang, kơ mơnuih Rơđê ta pô jih jang kơnung djuai, Đêga ta pô anŭn ta pô. Lĕ anŭn ta dơ̆ng, ơ, djuai ania kơ ih, rơgơi mơ̆n anŭn mơ̆n. Lĕ ta dơ̆ng hing ang kơnung djuai ania ta, anăk ta čô ta čai ta, ta pul ta hrĕ ta. Ƀôdah lĕ ta ngă soh sat anŭn arăng tŭ kơ jih kơnung djuai ania ta yơh. Anai anŭn mơ̆n bruă ta ngă djŏp mơnơ̆ng ta hăng ta ta ngă. Ta rơgơi ta thâo, lĕ djŏp mơnơ̆ng ta ta čang kơ. Anai ta ƀing ană kơ rai. Anai jih jang bruă ta ngă. Djŏp mơnơ̆ng ta ta ngă. Ta ngă. Bruă anŭn. Kơdrưh ang kơ ta. Kơdrưh ang kơ ană anai ta. Ƀôdah ta krŭ lŏn čar, kơdrưh ang kơ lŏn čar, kơdrưh ang kơ djuai ania ta. Kơdrưh ang kơ djŏp. Ơ, ană ta čô ta čai rai ta kơ tlôn dih, ta thâo krăl ta. Anŭn yơh. Tơdah ta mĭn anai, ta mdŏp, ta mĭn anai, ta mơ̆ lĕ khăp, mă ta mĭn anai. Ta ƀu mjing, ta mĭn ta ƀu hưn đĭ, djŏp mơnơ̆ng ta, ta ƀu pơdah đĭ ôh. Tơlơi rơgơi, tơlơi thâo ta jing ai mang yơh. Jih jang anŭn. Anŭn čang kơ jih jang kơnung djuai ania ta sa mơ̆ sa tơlơi mĭn. Đăm ta lui rai plơi pla, đăm ta lui rai ƀôn sang ta pơpă ta nao ta hning wĭt mơ̆. Yơh mơsĕ ta anai, mơsĕ ta nao ƀơi hma. Nao ƀơi hma ană ta dŏ čơkă. Mơ̆ tŭ ñu anŭn. Yơh lĕ ƀing ƀôn Việt Nam dih. Dŏ ană anai ta ôh. Mơ̆ tŭ ñu čơnăn. Ană ƀôn sang ta pơmĭn ta rai ƀơi Mi, ta rai ƀơi Canada, đôč ană Thái rơgơi yơh ƀing anŭn. Lĕ čang hmang ƀing blŭ wĭt mă lŏn čar ta pô. Ai ñu mơ̆n lĕ čang hmang wĭt. Samơ̆ ta wơr bĭt tơ krep tăm. Kơ mơ̆ng dih anŭn dŏ hăp lĕ gir yơh, dŏ gir yơh, gir yơh mơ̆ lŏn čar. Samơ̆ ta anŭn ta ngă mơ̆ ta tơgŭ mơ̆n. Lĕ ta hăp mơ̆n ta pơđĭ mơ̆n, jih jang bruă. Ta mơ̆ kơčĕ, ta mơ̆ trông, ta mơ̆ mơgôp, ta mơ̆ pơmĭn djơ̆. Ta hăp čô anŭn, anŭn ñu kơ ƀuh sa tơlơi rơngot hning kơ mă. Anŭn ñu kơ hăp lĕ, năng ai ñu lu mơ̆ ƀing jơ̆ng tơi ta, yơh lĕ. Tơlơi Yuan lĕ kinh ngạc, ta lĕ kơtuă. Kơtuă jing. Yuan lĕ kinh ngạc, kơtuă. Dah. Anŭn yơh. Ƀing kơ bruă kâo hăp đĭ, lĕ kâo hăp jih jang ƀing pran jơ̆ng tơi ta brơi mơ̆ pran jua mdih. Mdih mơ̆ dŏ pă pran jua anai. Dŏ kăp mă wĭt lŏn čar ta pô. Samơ̆ ta dŏ krăl pô anai, dŏ krăl pô dih ngă, samơ̆ hlơi pô ngă tơgŭ čang kơ djơ̆ sa ai sa anŭn. Lĕ ta tơgŭ yơh tơ ră ta pah tơngan ta čơkă. Samơ̆ anai ta pah tơngan ta nao čơkă, lĕ ta tŭ mă, tŭ tơlơi anŭn, ƀing jơ̆ng tơi. Ƀu djơ̆ kơ lĕ mơ̆ng anai, ơ, abih bang ƀing djuai ania ta dŏ tơ Việt Nam. Brơi ƀing ih nao ur driâo bĕ, mơ̆ng anai ih nao ur ta mơ̆ yơh lŏn čar anŭn. Ƀu djơ̆ snăn ôh. Ƀing mdê. Ta ƀuh kơ. Msĕ si ñu ngă. Bruă anŭn, msĕ si arăng tŭ ư. Ƀu djơ̆ lĕ ih laĭ mă pô, kâo laĭ mă pô, pô anŭn laĭ mă ñu pô, pô dih laĭ mă ñu pô. Ñu nao bưp mă Mi, mă bưp mă tướng Mi, ƀôdah bưp mă khua Mi, sa čô anŭn ñu mơ̆ tơlơi dưi yơh abih bang. Čar Mi ñu ƀu mơ̆ sa čô dưi yơh, tổng thống ñu kăn mơ̆ tơlơi dưi mơ̆. Tổng thống ăt ñu thông qua quốc hội, mă lương đảng quốc hội ñu. Mă lương đảng quốc hội ñu thông qua mă djru ta leh anŭn. Mơ̆ng anŭn ta čơpah tơngan jih jang ƀing ta, bơ̆t ta mơ̆ ta ču ƀơ̆ng, bơ̆t ta mơ̆ ta ƀơ̆ng năm lŏ ƀai yơh. Ta mơ̆ huĭ kơ ta sĭt lĕ. Quốc hội ñu plĕ hră mă lĕ djru ta, djru mơ̆ng tơñal people ta Việt Nam. Djuai ania ƀing Đêga. Ta hơ̆k mơak yơh. Anai ta yua laĭ mă ta pô yơh, ta rơpơi yua laĭ mă ta pô yơh, ta hưt yua laĭ mă ta pô yơh, ta pơmĭn mă anŭn. Ta ƀuh sa tơlơi mlâo biă mă ta pơmĭn anŭn. Ta pơmĭn. Ñu sa čô lĕ am hiểu về mặt chính trị, ñu sa čô lĕ mă bruă kơ mơnuih ƀôn sang anŭn. Mlâo biă mă, ƀu djơ̆ đet kơ tơlơi mlâo, bruă anŭn hanh, ƀu djơ̆ đet kơ bruă hanh anŭn. Anŭn lah, ta pơmĭn. Ñu laĭ mơ̆ng pô anai, mơi dơ̆ng truh, mơi dơ̆ng nao, ƀôdah mơi dơ̆ng djru yơh, mơi dơ̆ng tlaih mơnuih ƀôn sang, mơi mơ̆ tơlơi dưi, jih jang ƀing ih hơdoi tui mơi. Ƀu djơ̆ čơnăn abih bang ayŏng adơi. Anŭn yơh, hlak tơ anŭn. Quốc hội Mi ñu thông qua ñu djru ta. Jih jang mơnuih ƀôn sang ta jih đài, jih anai, jih thông tin anai, jih Yuan ñu čăm pư̆. Čư̆ čăm gơi mơnuih jih jang lŏn čar ñu srăng ƀuh ñu tơgŭ đĭ ñu mă tơngan hăng ƀing. ƀing ta djru bruă mơnuih ƀôn sang. Ta ƀu djơ̆ lĕ ta khua, ta jing djru bruă mơnuih ƀôn sang, yua tơpul mơi lĕ mơi pĕ lĕ tơpul djru bruă mơnuih ƀôn sang, ƀu djơ̆ khua mơnua ta mơ̆ khua mơnua. Anŭn. Lĕ anŭn, Yuan pơwĭt lŏn čar ta. Ƀu djơ̆ ta ñu lĕ mă ƀăng gơi ta anai Yuan ư yơh, Yuan pơwĭt yơh, Yuan huĭ yơh, ƀu djơ̆ čơnăn. Ƀu Geneva dih, ƀu Prang dih, ta kĭ, arăng ƀuh, ñu jih jang lŏn čar ƀuh, arăng čŏk grup, arăng quay phim, arăng pơđĭ tơ, tơ. Lĕ anŭn, ñu đánh nó công an ñu ƀă Hà Nội, Hà Nội đánh nó hlâo ƀă lŏn ta pô. Rŭk čih tơlơi dưi ñu. Yua mơnuih ƀôn sang ñu, ñu rŭk čih, phưi čih tơlơi dưi hlăm anŭn. Jao wĭt kơ ta pô. Anŭn kơ mâo tơlơi dưi. Anai ta yua hiăp mơta, yua lĕ mơta, yua hơrpai tŭk tŭk tĕk tĕk anŭn. Ô, ƀôn sang, mông anai tui mơi, mơi mâo tơlơi dưi lĕ mơi nao pơ quốc hội Mi. Pơ ih nao mơ̆ quốc hội Mi anŭn, quốc hội Mi anŭn trung tâm đầu não mơ̆ trung tâm djăp mơnơ̆ng ta tơ anŭn. Sang quốc hội tức là Nhà Trắng anŭn. Anŏ la tổng thống mă bruă anai sang tơlŏn anai, nhà băng bật ñu pĕ sang tơlŏn. Anŏ Nhà Trắng anŭn anai. Sang bật anai sang quốc hội, sang anŏ. Nhà anŭn. Jing hĭ, tơ anŭn anŭn lu bruă trông ih họp về mặt tôn giáo, tơ anŭn anŭn họp về anai, tơ anŭn họp anŭn, tơ anŭn. Tơ kơ ta nao pơ Nhà Trắng anŭn ta lĕ bruă lŏn čar yơh. Anŭn lah. Pơ ta nao pơ anŭn ta pơbrơ̆t bruă anŭn ta ƀu thâo. Ta ñu lĕ trông kơ bruă tơlơi đaŏ ƀu thâo. Pơ tơlơi đaŏ anŭn liên quan djơ̆ mơ̆ chính trị mơ̆ liên quan djơ̆. Họp về tơlơi đaŏ, tơ Việt Nam nik ih tơpul ih đaŏ, rơngai ƀu rơngai thâo, ƀôdah lĕ ƀu rơngai ñu čih nao hră kơ đại sứ Mi, čih nao kơ Nhà Trắng. Nhà Trắng eo ñu nao pơ anŭn nik tơlơi đaŏ ih mă ƀu rơngai nik bruă ih ngă. Yua hơdră mơ̆ lĕ arăng tơña anai lĕ. Ta čŏk mơrup pơang mă pơđĭ đăm ti ô kơ mâo tơlơi dưi anai dih. Mă tơlơi dưi, yua anŭn tơlơi dưi, ƀuh arăng tơl, tơl, ih ƀuh yơh. Ta ruai wĭt yơh tơm ni kơ Yuan anŭn. Ngô Đình Diệm ñu trŭn nao ƀơi Mi, tơl, tơl, nao pơ Yuan wang quốc hội anŭn, rơpah tơngan la tơl, rơap, rơap, rơap anŭn dih. Lĕ anŭn thôi, bơ̆t anai, Zelensky nao, yua anŭn kơ arăng kơ thâo krao. Tơl, tơl, pah tơngan plĕ hră, anŭn djru hlâo 40 tỉ đô la, yua anŭn. Yua anŭn ta anai ta lĕ, kăm ta hluh wai kơ mă chính trị. Anai ta lĕ djơ̆, anŭn yơh ta lĕ ƀuh nao ta hơ̆k mơak, ƀu mă ta hơ̆k yua kơ ta lĕ arăng truh ƀơi Nhà Trắng mơ̆ ta ƀu truh. Samơ̆ arăng kơ truh anŭn, arăng kơ bruă sĭt, arăng kơ truh anŭn, kơ djơ̆ klă bruă, arăng kơ bruă kơ đi čar, arăng kơ nao djơ̆ hăng mơnuih ƀôn sang čang, djơ̆ lŏn čar mơ̆ trŭn. Pơ ta nao anŭn lĕ, yua nao ngui nao thŭng, yua ta nao Bangkok anŭn mơ̆ lĕ čŏk grup mơ̆ tơnap sang tao Thái anŭn yua anŭn. Ƀôdah lĕ ta mŭt anŭn ƀu mâo giá trị. Mơ̆ djơ̆ hơdră ta nao, ƀu djơ̆ hơdră, ƀu djơ̆ kơ đi čar, ƀôdah nao yŭ, ƀôdah nao họp, ƀu djơ̆ nao anai anŭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ hơdră lăng arăng čang anai. Ta lĕ. Tơ kơ truh lĕ mâo yơh anŭn, anŭn hĭ či čang truh. Arăng nao pơdlê, ta nao pơdlê. Samơ̆ arăng ba wĭt ñu kra. Mă ta mâo ba wĭt, tơlơi anŭn, ta mâo wĭt ba wĭt, kơ anai wơ̆t ta mâo, arăng ñu dlê, ta ñu dlê, mơ̆ sĕ sơnăm. Anŭn hĭ ƀing ƀing nong djoi. Yua đưm. Arăng krŭ, drơi krŭ mơ̆. Samơ̆ Yuan mâo čar, Kur mâo čar, Lao mâo čar, Khač mâo čar. Samơ̆ drơi ƀu mâo, sơnăn anŭn, sĕ sơnăn anŭn. Pơ tơlơi nao ƀơi Nhà Trắng anŭn, djăp pô nao. Pô anai nao, pô dih nao anŭn. Pô anai nao, pô anai wĭt, pô anai wĭt, pô anai nao, pô anai wĭt, pô anai nao. Samơ̆ nao anŭn mă djơ̆ hơdră arăng čang kơ. Ƀu djơ̆ hơdră arăng čang anai arăng thâo djru. Pơ ih lĕ nao djru, rơkâo ih djru lŏn čar, ih kơ nao rơkâo djru tơlơi đaŏ, nik djru tơlơi đaŏ. Anŭn lah. Mơ̆ tŭ yua anŭn. Bơ̆t mơ̆ tŭ yua anŭn tam yơh. Nik kơ thâo djru tơlơi đaŏ. Mă anŭn yơh. Ƀing ayŏng adơi ta. Ƀing ayŏng adơi ta thâo yơh. India, sa boh čar mơ̆ng đưm ñu đa tui England. Thuộc địa colonial của England. Samơ̆ truh mơ̆ thâo ñu đa tui lĕ. Đa tui Mi. Anŭn lah. Samơ̆ truh ñu đa tui Mi anŭn nik ñu ngă. Lĕ truh plĕ hră kơ anŏ Liên Xô blah Ukraine anai. Či plĕ hră, ñu plĕ hră. Ñu ủng hộ, ủng hộ, ủng hộ, yua, ủng hộ Russia, ủng hộ ta bơ̆t anai. Liên Xô, Liên Xô pĕ prah ƀai čut lĕ Liên Xô, lĕ čar, čar Liên Xô mơ̆. Mlih wĭt mlih nao ƀut ƀơi chế độ anŭn mơ̆n mơ̆. Lĕ anŭn, anŭn ñu plĕ nao hră kơ čar ñu ủng hộ jing ñu tŭ ư kơ anŏ Liên Xô blah Ukraine anŭn jing. Tức là phục hồi lŏn čar prang đưm. Anŭn. Mă arăng mă bruă lŏn čar. Ih mă bruă lŏn čar. Ih pơlơi ih cá nhân kơ lŏn čar, ih pô anŭn, ih pô ih ngă khŏm anŭn. Mă ih mă bruă lŏn čar, pơlơi ih kơ cá nhân čar arăng kơ arăng ƀu ngă ôh. Arăng ƀu ngă ôh. Mă bruă arăng čang djru ta, ƀu mâo lợi ích kơ arăng kơ. Djru tơlơi đaŏ, nik arăng jing tơlơi đaŏ. Nik jing. Ƀing gơ̆ ih nao ƀơi tơlơi đaŏ, ih nao ƀơi khua pơtô, nao ƀơi anai anŭn, anŭn thâo djru. Ih nao ƀơi Nha Trang anŭn, ƀu djru bruă lŏn čar, djru bruă lŏn čar. Kơ mơjing bruă lŏn čar ƀu hmâo anŭn. Hmâo kinh tế anai, anŭn mơ̆. Hmâo lĕ kinh tế, djŏp mơnơ̆ng ta arăng ngă ƀơ̆ng hrăm, anŭn hrăm arăng hmâo lợi ích cá nhân arăng pô. Anŭn yơh. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ta ƀu hluh ôh, jih jang bruă anŭn, ta ƀu hluh tơl ôh. Ƀuh yơh, Mi anŭn djru blah Jerman, Đức, Yuan lĕ Đức, Jerman, Đức. Ñu hmâo lợi ích cá nhân, ñu không thuộc về kinh tế. Mi ñu ƀu hơ̆k kinh tế. Yua kơ čar ñu mdrŏng leh. Djru arăng biă mă, djru ƀing tị nạn ta ƀơi anai. Samơ̆ ñu lợi ích ñu bơ̆t ñu nao blah, bơ̆t ñu nao. Ñu mă dua ala khu vực. Dua khu vực ñu mă kơ čar Đức, anŭn tức lĕ. Mă anŭn lĕ brơi anŭn đóng quân ñu vĩnh viễn hlâo. Ñu dŏ tơ anŭn. Ling khan ñu đóng vĩnh viễn hlâo. Anŭn kơ ñu nao. Mă ñu nao ƀu hmâo lý do ñu nao, bơ̆t ñu nao ƀơ̆ng. Anŭn ñu ta ƀuh. Ƀu djơ̆ lĕ dŏ čang dŏ nao, dŏ čang dŏ ngă, dŏ čang dŏ hiăp tơ anai hiăp tơ adih yơh. Bruă lŏn čar, bruă lĕ bruă hệ thống, bruă prŏng biă mă, bruă lŏn čar anŭn lah. Anŭn lah ƀing dŏ nao ta ƀu hluh. Anŭn, ƀuh ñu. Blah. Plĕ ƀăm ñu ƀan, ñu ƀan đầu hàng lĕ ƀu hmâo. Ala ñu đóng quân ñu vĩnh viễn hlâo. Lĕ bơ̆t ta lĕ South Korea anŭn, bơ̆t anai Nam Triều Tiên anŭn. Ñu ƀu hmâo ala jưh ñu vĩnh viễn ñu anŭn. Djŏp anŏ ñu nao, djŏp anŏ ƀu hmâo lợi ích cá nhân kơ bruă lŏn čar arăng pô. Anŭn kơ arăng dưi ngă. Ƀă arăng nao hmâo lợi ích cá nhân arăng pô, anŭn pô arăng ƀu djru, arăng ƀu djru. Ih kơ wơh, ih wơh, ih wơh, arăng ƀu djru. Ta djai lĕ pĕ arăng ƀu djru, anŭn lah bruă lŏn čar. Anŭn yơh. Yơh ƀuh Ukraine. Ƀu hmâo lợi ích cá nhân arăng ƀu djru. Lĕ brư̆ brư̆ đĭ ñu ƀuh yơh, ñu ƀuh yơh. Anŭn anai lĕ pă jĕ brư̆ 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 bơdah đĭ tơlơi pă tơlơi hiam, brư̆ brư̆ arăng djru. Samơ̆ mơgi đĭ tơ dui anŭn, ñu dŏ ƀơi anŭn hlâo yơh, ling khan ñu. Anŭn ta ƀuh, anŭn ngă lĕ arăng nao lĕ arăng ngă. Ih nao ngă hma, ih ƀu hmâo djă wĭt tơdơi, ih nao ngă hma, ih ƀu hmâo djă wĭt kơtâo, ih djă wĭt dram gơnam, kơ jing ƀă ƀôn pơ̆k sang ih pô, tơlơi trao, trao mơtao. Tơm blư̆ ih nao ngă hma mă ih ba wĭt kơ sang anăm kơn. Anŭn lah ƀing ayŏng adơi, anŭn čang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta thâo bruă lŏn čar anŭn sĕ sơnăn mơ̆n. Anŭn ta ƀu thâo hlung. Ta mĭn arăng dŏ čang arăng kơdâo, anŭn čar dŏ čang arăng hiăp. Lĕ arăng ngă pơplă pơple yơh bruă ta pơmĭn ƀu djơ̆. Bruă lŏn čar, bruă yôm biă mă, bruă anŭn lĕ, ƀu djơ̆ bruă čô. Arăng ruah ih, arăng ƀâo ih, arăng dưm ih anŭn. Jih jang lŏn čar, hơčô ih djă tơlơi hơdip. Hơčô ih djă tơlơi mơtrâo mơtao. Hơčô ih djă anŭn, djă djŏp mơnơ̆ng ta hơdip hiam ƀôdah ƀu hiam arăng sua arăng plah mă lŏn čar, arăng plah mă dram gơnam dŏp dưm anai adih. Ƀôn sang pĭt ƀăm mơtao, ƀôn sang anai. Hmâo tơlơi truh tơl, tơlơi rơpa tơlơi, rơpa truh tơl, tơlơi mpŭ lĕ tơdah, lĕ ih čan lip, ih čan prŏng. Nŏng mă ih či ƀuh. Samơ̆ ih ngă yơh anŭn, anŭn bruă jing. Anŭn lah. Djă lŏn čar. Mơnuih thâo djă, mơnuih rơgơi, mơnuih kơhnâo biă mă, djă lŏn čar, djă plĕ hră djŏ. Ƀu djơ̆ lĕ djă lŏn čar, djă yua brai lŏn čar, djă yua bram lŏn čar, djŏ Putin anŭn. Djă lŏn čar jing mă bom tu, jing pơphao lĕ blah arăng, pơdjai arăng. Ƀu djơ̆ čơnăn anŭn ƀing ayŏng adơi bruă lŏn čar. Anŭn lĕ ƀing klin, ƀing sat ƀai. Anŭn lah. Anŭn kơ kâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta, ta hrăm tui. Ta hrăm wĭt anŭn hrơi đon anŭn. Lăng ta ngă. Ta djă pioh mơ̆ng pran jua ta. Lăng ta nao, ta djă pioh mơ̆ng pran jua ta đăm ƀu ta. Laĭ hăng Yuan ơ mơ̆ či mă wĭt lŏn čar mơ̆. Đăm laĭ hăng Yuan ơ mơ̆ či blah ih, đăm laĭ hăng Yuan ơ mơ̆ či brai ih, ƀu djơ̆ čơnăn. Ta hăng ñu. Jing hơdip hiam. Samơ̆ ñu ƀu khăp kơ ta lui. Yơh, đĭ tơ anai, ñu ƀu khăp kơ ta, ñu čuăt ta, ñu taih ta, ñu čăm ta, ñu mă lŏn ta, mă tơnah, mă anai adih, ñu pơčang. Tơm gih gih krip. Mơ̆ tơlơi dưi ƀơi tơngan ta pô, anăn ta pô. Ñu pơmĭn wĭt ƀai ñu ngă anŭn ñu mlŏng hlâo ñu đuaĭ wĭt. Ta mơ̆ tơlơi laĭ kơ ñu. Anŭn lah. Anŭn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Abih bang ƀing gŏp djuai ta brơi ta mĭn nao. Mĭn nao kơ bruă anai. Anŭn ta pioh pơ pran jua ta krăp. Ta pơmĭn lui hlâo. Jih jang bruă ta mĭn krip. Đăm ta lĕ. Mơ̆ng đưm laih ta duah ƀai krŭ, mơ̆ng đưm laih ta duah ƀai čang anai. Samơ̆ mơ̆ng ka ƀơi găl djŏ, djŏ, ƀơi ƀai Trung Quốc lĕ thời gian chưa phải chín mùi. Anŭn. Ta ƀuh, anŭn mơ̆ng anai brơi ƀing ta krip krăp, pioh mơ̆ng pran jua ta brơi ta mĭn mă. Mơ̆ tơlơi mĭn ta čang mă wĭt lŏn čar ta pô, mơ̆ tơlơi mĭn ta čang ngă wĭt ta jao tơlơi jăn ta pô. Kơ lŏn čar kơ ƀôn sang ta pô, anăn ta pô. Laih ta khăp. Kơ tơlơi blŭ ta pô khăp kơ bruă mơnuă jih jang tơlơi hơdip kơnung ƀôn lan ta pô. Anŭn yơh mơ̆ng anai, Ta hơduah. Hơduah leng. Čang hăng Yuan, anŭn yơh. Hơm pă ñu bruă ră anai. Anŭn brơi abih bang ƀing ayŏng adơi ta hriăm. Abih bang ƀing ayŏng adơi ta hriăm lĕ ta kơsem lăng. Jih jang bruă ta ngă, jih jang tơlơi ta hriăm. Yua kơ mơ̆ng biă mơ̆ng Yuan. Anŭn yơh đăm ƀing ta tŭ lĕ phŭt nao kơ Yuan. Đăm ƀing ta tŭ kơ ơi kơ Yuan anŭn. Mơ̆ng anai ta tơnap leh dŏ anai, gih gih ană tơnap hloh kơ ta dơ̆ng. Pơ lŏn abih, anai lŏn abih yơh. Lŏn tơnah ngă mă plan dêh ta rơ ta abih, anŭn abih yơh. Tŭk ta tŭk tơnap tơm gih gih ta mơ̆. Lŏn tơnah năng ai ta ngă seh ngă rơmô yơh, anŭn tơlơi pơphin Yuan ñu lĕ lăm bơ̆t, lăm ngựa, lăm bò, lăm trâu, lăm ngựa. Ñu ngă anh tăm yơh. Ngă seh, ngă kơbao đôh pơ sang tăm yơh, sut sang anai dih ñu anŭn ñu. Ôi, ayŏng ơi, anŭn yơh ta ƀuh. Mơ̆ng anŭn. Mơ̆ng anai ta mâo lŏn ngă, mơ̆ng anai ta mâo hma ngă, mơ̆ng anai ta mâo bruă ngă. Samơ̆ tơm gih gih. Anŭn yơh brơi ta tơgŭ, mơ̆ng anai brơi ta hriăm, mơ̆ng anai brơi ta khăp kơ mơnuih ƀôn sang, khăp kơ lŏn čar mơ̆ng anai. Lŏn lŏn ta sĭt, čư̆ čư̆ ta sĭt, ê ê ta sĭt. Djŏp mơnơ̆ng ta drŏng lŏn ala dŏ ta sa ai. Amâo dŏ Yuan, Yuan mơ̆ thâo. Čư̆ se Yuan pem, čư̆ se tui ta mơ̆n. Čư̆ tơ̆ng ă, mơ̆ thâo čih, čư̆ tơ̆ng ă čih mơ̆ čư̆ đeo tơ na, čih mơ̆. Jih jang dŏ ta, jih jang dram gơnam ta, ƀôn lan ta, lan ta mơ̆ng đưm truh kơ ră anai. Đăm ƀing ta lui rah, lŏn ta pô, anăn ta pô. Brơi ta tơgŭ mơ̆ng pran jua ta, brơi ta tơgŭ mơ̆ng tơlơi mĭn ta. Brơi ta tơgŭ jih jang ta lăng kơ tơlơi hơdip ñu ngă, ta ruă pran jua biă. Brơi ta khăp biă, brơi pla ƀôn sang ta pô, anăn ta pô. Ih tlaih mă čô ih, pơ ană ta čô ih, pơ ană ayŏng ană adơi ih, mơ̆n adơi ih. Ih rơngot biă mă. Samơ̆ ƀing mâo tơlơi khăp, ƀing krŭ kơ lŏn čar, ƀu djơ̆ ñu kơnơ̆ng kơ ană mơi adơi. Khăp kơ jih jang kơnung djuai ana lŏn lŏn tơnah ta pô, čang kơ mâo hing ang kơnung djuai ana ta pô. Anŭn lĕ tơlơi khăp krŭ lŏn čar, dŏ biar biar dŏ tơlơi mĭn čang mâo tơlơi pơklaih kơ jih jang kơnung djuai ana. Anŭn lĕ bruă krŭ. Ƀu djơ̆ lĕ mĭn mă ơ, kâo tlaih lĕ mơ̆ng anai. Kâo mơak lĕ mơ̆ng anai, kâo ƀu čang kơ arăng nao. Arăng či anai, arăng či mĭn mĭn anai, arăng či laĭ laĭ. Anai arăng či ruai ruai kâo, kâo hơdip mơak kâo lĕ yơh. Anŭn lĕ ƀing ñu tui. Anŭn lĕ kâo pơmĭn. Hlâo adơi ta djai mơ̆n, hlâo adơi ta pơ̆t tơngă ta djai mơ̆n. Samơ̆ ta hơdip čŏng djai anai, brơi mâo tơlơi kơdrưh ang kơ kơnung djuai ana ta pô. Brơi mâo tơlơi hơdip mơda kơ kơnung ƀing ană anai, tơčô tơčĕ ta tơdơi. Tơlơi anŭn ƀing ñu thâo krăn. Brư̆, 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 brư̆. Ơi Adai rĭm jing ƀing jih jang mơnuih mâo tơlơi đăp ênang, mâo tơlơi ngê kơ ñu pô, leh mâo tơlơi ta găl kơ ñu pô, djŏp mơnơ̆ng ta Ơi Adai rĭm jing. Samơ̆ Yuan mă hơjih tơlơi dưi ta, mă hơjih tơlơi găl ta, mă hơjih tơlơi đăp ênang ta, mă hơjih anŭn. Brơi kơ ta hrup pơ ta lĕ mơnơ̆ng, ơ gah Dak Lak lĕ čim mă dưm ta klŏ, ta dlông dao mă čim ta krah mă gơgŭ klŏ čơ anai. Dưm anai. Anai, anai, anai. Čim, anai, anai đao. Hăng lăng ngă, ngă ta. Tơgŭ klŏ, krah anai mơnơ̆ng, kơdlông anai đao, thŏng. Anŭn mơ̆ng ngă ta. Anŭn ñu mă jih tơlơi găl mơ̆ng ta, mă jih djŏp mơnơ̆ng ta. Blŭ, blŭ, ƀu djơ̆, ăt djai mơ̆n, ăt ñu mă mơ̆n, ăt ñu pơkơhma̱l mơ̆n. Anŭn lah. Mĭn, ta mĭn ƀu djơ̆, ñu lĕ ƀu tư tưởng anŭn ăt tơl blang mơ̆n ta djai mơ̆n, mâo tơlơi hơdip mơ̆n. Lăng ta nao, lăng ta rơbat khŏm djơ̆ lăng ñu čang mơ̆n. Lăng ñu čang anai lăng pơdjai ta pô, lăng ñu čang anai lăng pơrai ta pô. Brơi ta pơdjai ayŏng adơi ta, brơi ta ngă kơ ayŏng adơi, brơi ta ngă kơ pĕt wa ta, brơi ta pơblah ta pô, ta pô. Pơrai ta pô ñu tŭ blang hrup hăng ta ƀing. Ƀing Yuan ñu mă rông mơnŭ ƀing mơčoh. Mă mơnŭ pơ anai anai ƀing mơčoh ñu tơr tơr, yua anŭn ñu čang ñu lăng ta. Ƀu brơi ta mâo tơlơi khăp, ƀu brơi ta mâo tơlơi pap, ƀu brơi ta lăng mâo tơlơi ƀlĕ mơta. Rông djuai ana ta pô. Anŭn anai čang kơ jih jang ƀing mơnuih djuai ana ta hriăm wĭt mơ̆ rai, lăng wĭt mơ̆ rai. Brơi ta hriăm mơ̆ng tơlơi nač ruă anŭn. Yua ta nač ruă ñu, nač ruă kơ bruă ñu ngă anŭn. Nač ruă kơ tơlơi mĭn ñu anŭn. Duh mơdưh ta, duh mơdjai ta nanao. Lăng ta nao tui nao kơ ta, lăng ta tui nao kơ ta. Ta anai yơh yang jhat. Tui hyu kơ ta mơtam yơh. Anŭn. Tui hyu kơ ană mơnuih ta yơh, tui hyu kơ jih jang kơ ană mơnuih ta. Ih nao pơ Thái ñu đòi tui pơ Thái, ih nao pơ Kur ñu đòi tui pơ Kar, ih nao pơ Canada ñu đòi tui pơ Canada, ih nao pơ Mi ñu đòi tui pơ Mi. Anŭn. Kơ ƀuh. Tui hyu ta nao brơi pơdjai mă pơdjai jih kơnung djuai ta. Lăng ta nao lăng ñu tui nao, lăng ta nao lăng ñu tui nao. Pơpăt ta đŏm hnưh kơ ñu, ta mâo đŏm hnưh kơ ñu, ñu đŏm hnưh kơ ta. Mơ̆ huĭ ta ƀuh ih hnưh anŭn. Kơ Dak Lak lĕ nư anŭn, hơi ta ƀuh hĭ nư ñu anŭn. Nư ñu đom kơ drơi anŭn. Kyâo mơtâo ta rai, hmam drơi ta ñu ngă, Yuan Sài Gòn pơdjai ta 2000 čô ling kahan, nao yua kơ mơgang brơi, khua mơnua ñu pô mơgang brơi ta lĕ, hiến pháp luật pháp ñu pô. Yuan Sài Gòn ngă. Lĕ plơi pla ƀôn sang ta lĕ, djai lŏn djuh rơbuh lŏn ia, djai lŏn djuh rơbuh lŏn čư̆. Ta amăng ka ƀut tĭng yap. Anŭn ñu brơi ƀing ayŏng adơi ta pơmĭn lăng. Bruă anŭn. Hăm pă lĕ ta mĭn djŏ mơ̆ bruă anŭn nah. Anŭn nah. Ih mĭn lĕ ih tlaih mơ̆ng Mi rơngai yơh. Kơnơ̆ng kơ ta rơkâo wĭt, ta duah wĭt, tơlơi rơngai ta pô, tơlơi dưi ta pô, tơlơi găl ta pô, anŭn ta pô. Čang ta ƀing dơ̆ng wĭt rŏng lŏn ala. Čang kơ anŭn kơ hmâo tơlơi dưi kơ tơlơi wĭt lăng ta pô, hmâo răm gang ta pô, hmâo tơlơi hơdip mơtao. Ih lăng ih nao ñu tui yua kơ ih yơh. Yua anŭn, ơ abih bang ƀing adơi. Rơkâo ƀing adơi ta kơsem lăng, rơkâo ƀing adơi ta kơsem ĕp. Đăm ƀing ta lui rai, plơi pla ƀôn sang ta pô mơ̆ng anai. Pap drap tơ mă. Abih bang ta. Kơ ƀuh sa tơlơi rơngot hning, kơ ƀuh sa tơlơi ta lĕ. Čeh čan, jih jang anŭn yơh. Rơkâo anŭn yơh kâo mĭt lĕ kơ anŭn kâo ruai kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta. Pô nik nak ñu. Anŭn yơh lŏ kơ jih mơ̆ng kâo čăm jưh anai. Brơi ƀing ta khăp, brơi ƀing ta mĭn, brơi ƀing ta lăng. Yuan ngă ră anai. Ta mĭn. Ta duah lăng, nik ta duah lăng. Jưh Yuan. Lĕ ta lăng, nik bruă ñu ngă, nik bruă ñu nao, nik bruă yap ñu lơbang. Brơi ta đŏk mơ̆ng pran dih bruă ñu ngă kơ ta anŭn. Brơi ta năp kơ ñu anŭn. Samơ̆ ta đa pioh krip mơ̆ng lăm dih ayŏng adơi. Đăm pơldah. Mơ̆ng anai yua kơ jih jang arăng dŏ duah lăng tơ anŭn. Pô anai duah lăng, pô dih duah lăng, pô dih duah lăng. Duah lăng sa. Samơ̆ duah lăng čang mă wĭt, samơ̆ jŏng jai ka ƀu lăng anŭn. Samơ̆ ta mư̆ arăng mơdưr, arăng mư̆ arăng phep, plă pre arăng mư̆ arăng phep trŭn čăt čăt, kơ ñu răm ta. Ta ƀuh. Ƀuh amăng tivi, ta ƀuh amăng anŭn, ƀuh amăng anŭn jih jang. Đưm dih anŭn, ta lĕ kơnơ̆ng ta đuaĭ tui lăng mơ̆ VTV1, VTV2, VTV3. Ñu pơđĭ tơ čư̆. Anai anŭn amăng điện thoại ta. Ta đài đĭ, đài Nhà Trắng anŭn ƀuh jih, đài Nhà Trắng Quốc hội Mi anŭn. Ƀuh jih. Ta đài đĭ, anŏ group, ñu pĕ NATO anŏ ta Bruxelles anŏ Bỉ anŭn ƀuh jih. Ta đài đĭ anŏ theo dõi anŏ Liên hiệp châu Âu anŭn, về kinh tế bơ̆t ñu lĕ khối EU anŭn ƀuh jih. Lĕ djŏp ƀing ta đài đĭ chính phủ Canada anai dŏ Việt Nam ih kăp theo dõi ñu ƀuh jih. Lĕ tui duah ƀuh jih lăm anŭn. Anŭn yơh amâo lĕ klaih gơ̆m. Jih jang rơđah jih, đưm dih arăng krup gơ̆m amăng lip, đưm dih arăng gơ̆m amăng jơngol, ƀu thâo ƀuh. Mơ̆ng anai rơđah abih. Lĕ ta thâo hrŏm bit, djŏp mơnơ̆ng ta, ta ƀuh hrŏm bit, tơngan bit. Ƀu djơ̆ lĕ, ta dŏ anŭn anai, ta dŏ lĕ máy tính truyền thông ta. Thông tin truyền thông, ƀơi điện thoại ta, djŏp anŏ, djŏp la ƀuh jih ƀuh. Lŏn čar arăng tơma, ƀơi dih thủ đô arăng ta ră, ƀơi điện thoại ta ƀuh jih. Anŭn yơh. Đăm ƀing ta dŏ lăng, tơngil đăm ƀing ta dŏ pơmĭn ôh. Lĕ anŭn bruă gơ̆m, bruă ƀă đah. Anŭn yơh bruă ñu lĕ, arăng tŭ ư, anŭn ih khŏm ră lăng yơh. Ră ƀơi điện thoại, xem điện thoại, thâo ƀuh, ƀu djơ̆ đah. Anŭn yơh ta ƀuh. Ta nao nao samơ̆ tơm blư̆ mơ̆ thâo gơ̆m, ƀuh gơ̆m ôh. Ră anai anŭn abih bang kơnung djuai ania. Čô sa boh, čô sa boh, čô sa boh điện thoại. Dŏ ƀơi tơngan ta. Hlơi ta lăng, ta xem lăng, tin tức djŏp kơ hrơi mông. Anŭn ta ƀuh. Jih jang bruă tơngan anŭn rơkâo abih bang ƀing kơnung djuai ta. Anŭn sa hrơi hiam, sa hrơi mơak, sa hrơi jua, čang kơ hmâo tơlơi khăp, tơdang ta pô, anŭn ta pô. Jih jang čang ta hiam nao pơ anăp, đăm ta lui rah plơi pla ƀôn sang ta mơ̆ng anai. Lŏ ta čăm jưh ta bơni kơ jih jang ƀing kơnung djuai ania ta. Anŭn yơh.